Funde isiXhosa noAnda Penguin neetshomi zakhe. Elinye legama lefiya likhiwane. Another name for a fig is ikhiwane. Eli likhiwane. This is a fig. Amakhiwane. Figs. La ngamakhiwane. These are figs. Niqhube kakuhle. Well done. Uyitsho njani ngolwakho ulwimi? How do you say it in your language? Comment below. Ze niphinde nibuye nizokuqhubeka ufunda isiXhosa noAnda Penguin neetshomi zakhe. Don't forget to like and follow. Bye!